Mv haiz zic. Ok, mbuo laengz zingh oc. Yie ndaangc mingh go naaiv yie nduov tov mbuox jiu-baang doic mbuo, gorngv dauh cingx dongh nor mbuo an jienv naaiv gorngv daux gaux nyei waac nor, yiem naaiv zeiv naaiv gorngv daux gaux nyei waac nor, se gorngv meih maaih daux gaux nor meih yaac fiev jienv. Mv fai meih mv haih fiev mv mbienc nor meih mingh mbuox ga'hlen naaiv dauh taux meih fiev jienv daux gaux weic haaix nyungc, daux gaux weic meih fai daux gaux weic haaix dauh. Ih hnoi yie box sou dongh naaiv bun mbuo yietc zungv hiuv gorngv naaiv meih nyei qiemx zuqc. Meih oix daux gaux weic haaix dauh fai ndortv sienx fim fai orn hnyouv fai zorc baengc fai la'haaix, meih gorngv deix. Daaih taux baac wuov bun yie yaac duqv nyei, mv fai dapv wuov caux fongc horc wuov dapv faang yaac duqv nyei. Naaiv se mbuo daux gaux nyei leiz. Se gorngv meih oix yie share nor, mbuox daux gaux guanh nor yie yaac mbuox, meih mv mbuox heuc yie ganh daux gaux nor yie yaac haih hiuv duqv daux gaux weic meih nyei, weic meih nyei jauv nyei. Liuz nor haaix nyungc yaac duqv nyei, daux gaux duqv nyei. Meih gorngv jienv gorngv daux gaux weic haaix nyungc. Tengx mbuo, wuov daux gaux naaiv longc jienv oc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo oix zuqc daux gaux, heuc mienh tengx jienv mbuo daux gaux. Lorz gong fai, lorz biauv fai, lorz cie fai, haaix nyungc mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo longc siang-cie naaic mbuo daux gaux nyei. Mbuo tiuv cie naaic, yie daux gaux camv haic. Ziouv tengx yie mbuo tiuv, oix tiuv cie. Yie ganh nyei oix lorqc, yie oix tiuv cie mv baac tov meih bun yie dongh yie oix longc norm cie. Naaiv se gorngv taux daux gaux, gorngv taux guaiv zeiv oc. Yie mv zeiz gorngv zunh doz nyei jauv. Mv baac yie naaiv mingh gorngv taux zunh doz nyei jauv. Yaac mv gorngv hnyouv camv nor, yie zoux jienv zeiv nyei, mbuo yietc bieqc maengx wuov, mbuo yietc laanh zorqv kuaaiv nduov mbuo ih hnoi nyei gong-bouc, schedule, fai ih hnoi nyei zunh doz yietc zungv yiem naaic mi'aqv. Meih zorqv kuaaiv nor meih haih duqv mangc jienv gorngv haaix buonv sou, haaix yiemc sou gorngv haaix nyungc, tengx duqv meih camv nyei. Meih nzuonx mingh meih jangx mv duqv mv baac meih mangc nduov wuov, yie zoux naaiv gengh maaih jaax-zinh haic lorqc. Gengh tengx duqv mbuo maaih jaax-zinh haic. Nduov wuov hoc-dauh yaac cuotv jienv liuz, yie haaix buonv sou haaix yiemc sou meih nzuonx mingh meih maaih qangx, mv maaih lorz mv buatc haaix dauh doqc, mv baac meih lorz naaiv daaih aengx doqc nzunc. Doqc nzunc liuz meih ganh aengx corng zingh naaiv longx haic, longx gau bun meih oc. Liuz nor da'nqaang gorngv taux ih hnoi nyei nduov wuov nyei hoc-dauh se gorngv taux a'hneiv, a'hneiv jienv daaih fu-sux Ziouv. Yie gorngv taux norm hoc-dauh gorngv taux a'hneiv jienv daaih. Maaih mienh qiex jiez jienv daaih ceng Ziouv. Yie haiz diuh waac-gouv nor gorngv maaih dauh njaaux Sunday school nyei fin-saeng. Haaix zanc yaac ninh auv gu'nguaaz caeng-caeng ngaeqv-ngaeqv wuov nor, daaih ndaamv-jauv nor ninh hemx zoux ciouv bun ninh gu'nguaaz la'haaix, zoux ciouv bun ninh auv mbuo la'haaix. Mv baac taux parking lot nor ninh guangc njiec deix jauv mi'aqv, zoux hmien njang nyei haih caux mv dauh caux wuov dauh la'haaix. Yie hnamv norm idea naaiv se norm zeiz naaiv se mv za'gengh domh yaauc, mv zeiz yaauc idea. Mbuo hnamv gaax norm eix leiz oc, a'hneiv jienv daaih fu-sux Ziouv. Mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh mbuo fu-sux Ziouv, mbuo a'hneiv yiem biauv naaic wuov ndorm mbuo zungv jiez sin daaih nzaaux nzengc sin. Mbuo zuqv mbuo nyei lui-houx, zuqv sung deix daaih mbuo ndaamv-jauv mbuo zungv a'hneiv jienv mingh, mv dungx caux auv caux nqox nzaeng jienv jaax mingh zoux leiz-baaix. Yie se hnamv taux norm dorngx oc. Mbuo a'hneiv jienv mingh ceng Ziouv, mingh fu-sux Ziouv. Mbuo ndaamv-jauv caux mbuo nyei cai-doix nzaeng jienv jaax mingh, hemx fu'jueiv zoux naaiv zoux wuov la'haaix hemx jienv mingh. Se yie se dorh norm waac-gouv daaih bun mbuo jangx taux. Mbuo mingh a'hneiv jienv mingh se yiem biauv mbuo zungv a'hneiv aqv. Mingh taux heh mienh baaux nzung, baaux haaix diuh mbuo yaac a'hneiv nyei. Mbuo yaac njien-youh orn-lorqc nyei caux jienv ninh baaux, caux jienv ninh mbuo dorh nzung mienh baaux. Naaiv se ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc a'hneiv daaih fu-sux Ziouv, mv zeiz qiex jiez jienv daaih. Se gorngv taux naaic oc. Yie bun mbuo mangc wuov Gu'nguaaic Porv Mengh Sou se daauh liuz nzaangc wuov gorngv taux Singx Nzung Sou 102 wuov zaang wuov yiemc, 100 zaang 2 yiemc, da'nyeic wuov yiemc. Yie oix zuqc a'hneiv fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Naaiv se gorngv mengh mbuox mbuo gorngv taux yie oix zuqc a'hneiv baaux jienv nzung daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, se mienh waac mv zuqc gorngv gauh muonc naaiv oc. Mbuo yiem haaix mbuo daaih henh hnoi nor, maaih ziangh hoc se hnangv Yesu, maaih ziangh hoc se Yesu se qiex jiez. Yesu qiex jiez se qiex jiez duqv zuqc jauv. Mv baac mbuo nor qiex jiez maaih daaih ziangh hoc mbuo qiex jiez mv zuqc jauv. Mbuo qiex jiez nor mbuo qiex jiez daaih ziangh douc nyei qiex jiez. Mbuo haaix zanc qiex jiez baac nor, mbuo qiex jiez baac nor mbuo mingh la'baaix dorngh. Ih hnoi da'cietv hnoi niaa, buoqc zaangc Ziouv hnoi niaa, mbuo oix zuqc baengh orn njien-youh nyei mingh baaux jienv nzung mingh ceng Tin-Hungh, mingh fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Yie hnamv daaih gorngv naaiv yietc zungv bieqc hnyouv. Mbuo oix zuqc henh hnoi youh nzauh la'nyauv sic. Henh hnoi mbuo nyei qiex jiez naaic mbuo guangc mi'aqv. Ih hnoi cing-nzengc hnoi, siou leiz nyei hnoi, Ziouv ceix fuqv nyei hnoi, mbuo oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Aamen nyei fai? Mbuo oix zuqc baaux jienv nzung yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mv zeiz qiex jiez jienv, nzorng jienv, nauc jienv, mv fungc zoux la'guaih mingh, mingh zoux leiz-baaix naaic. Mbuo zuqc a'hneiv nyei mingh jiex dauh norm buoqc zaangc. Mbuo gorngv taux meih mv ceng Ziouv nor, ceng haaix dauh? Mbuo jangx taux Ziouv borqv jienv daaih gorngv taux mbuo mingh buoqc zaangc mingh ceng Ziouv se fu-sux Ziouv se mbuo njang hmien njang mueic a'hneiv. Buatc haaix dauh gorx-gorx-youz maaih joux baav waac jiex liuz jiex nqoi. Maaih deix baav haaix nyungc jiex liuz jiex nqoi mbuo njang hmien njang mueic, weic zuqc mbuo oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo zuqc baaux nzung ceng Ziouv. Ninh mbuo dorh nzung mienh, ninh mbuo nziouv hitv nziouv hnoi ninh mbuo hoqc nzung daaih dorh mbuo. Mbuo oix zuqc hietv hnyouv nyei baaux nzung. Ih hnoi mbuo se gorngv taux nzung nyei jauv oc, baaux nzung nyei jauv. Mbuo zuqc hietv hnyouv njien-youh nyei baaux nzung. Maaih Ging-Sou dengv jienv i buo kang biei kang Ging-Sou dengv mengh mbuo buatc taux baaux nzung, a'hneiv baaux nzung ceng Ziouv. Da'yietv kang se mbuo mangc taux wuov ndau wuov, da'yietv kang, I^saa^yaa Sou 35, da'10 wuov yiemc. Mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo duqv nzuonx, duqv zoux nouh liuz duqv nzuonx a'hneiv liuz, ninh mbuo baaux jienv nzung nzuonx, baaux jienv nzung mingh ceng jienv Ziouv mingh, ninh mbuo orn-lorqc haic. Mbuo mangc mv kang I^saa^yaa Sou 35, 10. Ziouv zuoqc nyei mienh oix nzuonx, ninh mbuo oix baaux jienv nzung bieqc Si^on. Ninh mbuo ziouc maaih orn-lorqc, buangv maaih lorqc hnangv hungh ormx, hnangv ormx hungh ningv, hnangv norm hungh ningv bun ninh mbuo yietc liuz ndongx jienv douc dangh dorngx. Ninh mbuo yaac duqv njien-youh orn-lorqc taux daauh. Youh nzauh caux tauv qiex ndoqc nyei jauv yaac jiex nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc naaiv mbuo jangx taux, gorngv mbuo maaih youh nzauh, mbuo maaih la'nyauv, mbuo maaih hnyouv mbenc mv sung yiem mbuo hnyouv nor, mbuo baaux nzung maah. Mbuo koi nzung sou daaih baaux maah, baaux liuz haih kuh yiem mi'aqv. Mv diuh nzung naaiv mbuo se, mv diuh se gorngv taux Ziouv zuoqc nzuonx nyei mienh. Ninh mbuo baaux jienv nzung nzuonx, baaux jienv nzung mingh Si^on se Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh mbuo maaih orn-lorqc hnangv norm ningv nor. Mbuo hnamv gaax, baaux nzung mienh bun mbuo jangx taux maah. Doqc jiex gorngv wuov, gorngv mbuo maaih haaix nyungc youh nzauh, mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv liuz nor, mbuo haiz mv noic duqv ga'qiex fiu, mv noic duqv bieqc hnyouv, mv maaih baengh orn nor, mbuo gunv baaux nzung. Yie zoux jiex nyei, yie daaih gorngv oc, mv kang. Mbuo gunv baaux nzung, baaux koi mbuo nyei baaux nzung sou haaix diuh nzung se mbuo baaux baaux, diuh i buo diuh yaac duqv nyei. Baaux liuz nor mbuo haaix hnyouv sung nyei, kuh kuh yiem nyei, sung lamz nyei. Mbuo nyei la'nyauv sic, mbuo haiz mv ndongc wuov la'nyauv, mbuo haiz kuh yiem nyei. Naaiv yie nuqv mbuox mbuo se ih zanc nor yie mbuo mv nangc baaux wuov zanc wuov, yiem Janx-Taiv nyei deic-bung nor yie mbuo zoux ndeic ziangh hoc wuov nor, yie mbuo lungh muonz yie caux saeng-fuqv nauz mbuo yie mbuo gapv jienv doic baaux nzung. Biauv liuz mv nangc go. Baaux liuz nzung nor mbuo haiz kuh yiem nyei. Baaux liuz nzung mbuo haiz hnyouv njien-youh nyei, orn-lorqc nyei. Naaiv mv deix Janx naaiv ninh mbuo Ziouv zuoqc ninh mbuo nzuonx, mbuo ndongc haaix a'hneiv. Mbuo gorngv Ziouv zuoqc mbuo nzuonx, mbuo ndongc haaix a'hneiv. Mbuo dorngc jauv mienh, mbuo zoux zuqc mienv zorqv nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv mingh haaix duqv baengh orn orqc. Aeqv, Ziouv heuc mbuo nzuonx. Ziouv heuc mbuo nzuonx, mv ginv jiex se bun Yesu daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mbuo a'hneiv gorx daaih baaux nzung daaih la'baaix dorngh naaic, mbuo a'hneiv jienv daaih. Ih hnoi mbuo gorngv taux baaux nzung, a'hneiv baaux nzung oc. Mbuo a'hneiv jienv daaih, mbuo mv zeiz nzaeng jienv jaax daaih. Mbuo mienh, mbuo mv maaih lorqc, yie mv haiz haaix dauh nzaeng jienv jaax daaih, mv baac yie gorngv taux mbuo haiz njien-youh haic hnangv norm ningv nor. Ningv se haaix dauh hiuv duqv gorngv ningv oc? Ningv mbuo hiuv duqv gorngv jaaix nyei ga'naaiv, ndongx jienv nqorngv, ndongx jienv nor, duqv njien-youh, njien-youh orn-lorqc taux daauh. Mbuo mangc gaax, nzauh, youh nzauh caux tauv qiex ndoqc nyei jauv yaac jiex nzengc. Hnamv daaih nduov yietc zungv bieqc hnyouv taux mv joux aqv. Mbuo baaux nzung, mbuo haiz ndongc duqv norm ningv. Mbuo baaux nzung, mbuo haiz ndongc duqv nyungc ga'naaiv mbuo mv gaengh duqv jiex dongh jaaix nyei, maaih jaax-zinh nyei wuov. Aeqv, mbuo tauv nyei qiex ndoqc, mbuo qiex jiez daaih, mbuo youh nzauh daaih, mv maaih dorngx orn hnyouv daaih nor, mbuo tauv qiex ndoqc. Mbuo mienh gorngv tauv qiex ndoqc oc. Meih tauv qiex ndoqc mv baac meih gunv baaux nzung maah. Yie haiz laengz zingh haic mv joux Ging-Sou waac gorngv taux mbuo nyei qiex ndoqc, mbuo nyei jauv yaac, laih hlopv nyei jauv fai mv benx nyei jauv yaac jiex nzengc. Mbuo a'hneiv haic. Ih hnoi yie oix bun mbuo yietc zungv, mbuox mbuo yietc zungv gorngv baaux nzung. Daaih taux ninh mbuo dorh nzung mienh dorh mbuo baaux nzung, mbuo zuqc caux jienv baaux. Baaux nzung naaiv tengx duqv mbuo orn mbuo nyei hnyouv yaac dorh mbuo mingh duqv go. Ninh mbuo dorh mbuo baaux nzung naaic, mbuo mv dungx lueic, oix zuqc caux jienv ninh mbuo baaux. Mbuo yaac baaux duqv mbui yaac baaux mbui nyei. Naaiv mbuo Iu-Mienh nor, zoux haaix nyungc mbui deix nor mbuo gorngv mbuo nyaiv haic. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo gorngv mbuo baaux nzung se nyaiv haic. Yie buatc dauh mbuo mienh, mbuo jiu-baang mienh lorqc, mv oix gorngv mbuox. Maaih qangx nor ninh baaux nzung, baaux Yesu nzung, baaux Tin-Hungh nzung, yiem baaux nzung sou. Fai haaix zanc maaih qangx nor ninh baaux nzung aqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv njien-youh, bun mbuo nyei hnyouv orn-lorqc. Baaux nzung nyei mienh oc, laengz zingh haic mbuo. Ih hnoi mbuox mbuo gorngv yietc zungv haaix dauh maaih hnyouv youh nzauh, maaih tauv qiex ndoqc nyei jauv hoic mbuo nor, baaux nzung maah. Bieqc da'nyeic kang, da'nyeic ginc, Singx Nzung Sou 95 da'nyeic doqc oc. Oix zuqc, mbuo oix zuqc daaih yiem ninh nyei nza'hmien dor-ziec ninh. Oix zuqc, yaac oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv baaux nzung ceng ninh. Maaih deix waac mbuox yie mbuo gorngv, oix zuqc yiem ninh nyei nza'hmien dor-ziec ninh. Ih zanc mbuo daaih se dor-ziec Tin-Hungh. Dor-ziec naaic haaix nyungc? Mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo haih baaux nzung. Mbuo haih gorngv dor-ziec, o, mbuo taux leiz-baaix dorngh mbuo zueiz njiec, mbuo daux gaux, mbuo ganh daux gaux hnangv. Mienh buatc mbuo taux leiz-baaix dorngh kuv jangx zueiz, yie buatc nqipv jienv m'zing gorngv haaix nyungc, dor-ziec Ziouv oc. Ziouv aah, ih hnoi yie taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih ceng Ziouv nyei dorngx, Jiex daaih wuov meih tengx yie naaiv, tengx yie wuov, yie dor-ziec haic meih. Liuz aav dangh naaiv baaux mienh ninh mbuo heuc dorh nzung mbuo nor, mbuo caux jienv baaux a'hneiv. Ih hnoi mbuo gorngv taux se, zanc mv yiemc se gorngv taux dor-ziec. Dor-ziec ninh yaac oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv baaux nzung. Njien-youh nyei, mv zeiz ninh mbuo aapv mbuo. Mbuo ganh yiem hnyouv ndoqv a'hneiv haic, njien-youh haic, oix baaux nzung, oix baaux diuh nzung ceng Tin-Hungh. Maaih ninh mbuo patv jienv daanh baah, maaih ninh mbuo mbaix jienv buoz, heuc mbuo hnangv nor baaux. O, laengz zingh haic. Ih hnoi mbuo hoqc naaiv, mbuo mienh nor nzengc-nzengc nor, mv nangc oix zoux naaiv. Mbuo aengx mangc taux da'faam kang, da'faam ginc gorngv taux zunh doic douh, nyeic zunh doic douh. Da'hmz 13 wuov gorngv taux biomv nzatc nyei mienh caux baaux nzung nyei mienh oix zuqc bun muangx duqv haiz ninh mbuo ceng Ziouv. Mbuo oix nyei orqc. Haaix dauh biomv nzatc ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, oix zuqc bun yietc zungv haiz mingh, haiz bun Ziouv haiz mingh. Yietc zungv haiz liuz, Ziouv haiz mingh. Mbuo bun Ziouv haiz se Ziouv se m'normh mv ndung orqc. I^saa^yaa Sou gorngv, Ziouv haiz mbuo nyei baaux nzung nyei, Ziouv haiz mbuo ceng ninh nyei. Ziouv haiz mbuo zoux longc jaa-muotc, mborqv ดนตรี, mborqv lorh mborqv nzox, mbuo mangc jienv mingh orqc. Laengz zingh Ziouv nyei nzung dongh ndanc, dongh dangh cuotv qiex. Wuov joux heuc mbuo dongh dangh cuotv qiex. Ninh mbuo yaac biomv nzatc, aengx nqaapv cau zeiv, longc ziex nyungc zoux nzung nyei jaa-sic caux jienv baaux nzung nyei mienh ceng Ziouv gorngv, ninh se longx haic, weic zuqc ninh yietc liuz, yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Singx dinc se benx zaangc Ziouv nyei biauv, maaih mbuox yiem buangv nzengc. Mbuo, wuov dauh fin-saeng gorngv heuc mbuo, ninh mbuo mborqv lorh mborqv nzox mienh nor, maaih sing-qiex, maaih longc nyei music oc, maaih guitar, maaih ziex nyungc piano, maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo ni, mbuo muangx nyei mienh, baaux nyei mienh, mbuo nyei daanh baah se dongh naaiv. Mbuo nyei lorh nzox se dongh naaiv. Mbuo nyei guitar se dongh naaiv. Ninh mbuo heuc mbuo mbaix buoz mv baac mbuo hnamv zeiz mbuo sic nor nyei, mbuo gorngv naaic. Ninh mbuo heuc mbuo mbaix buoz ceng Tin-Hungh, mbaix buoz ceng Tin-Hungh. Nyaiv haic lorqc. Zoux naaic bun mienh buatc nor maiv lamh longc. O, maaih lamh longc nyei oc. Ging-Sou heuc mbuo, mbuo nyei daanh baah dongh haaix? Ninh mbuo patv wuov, ninh mbuo nyei daanh baah dongh wuov, mbuo nyei mbuo mv patv, mbuo baaux hnangv, mbuo mbaix buoz. Mbuo nyei daanh baah, mbuo zuqc mbaix buoz ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei daanh baah se ceng Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Mbuo mangc oc, mbuo mangc dongh wuov, ninh mbuo yaac biomv nzatc, nqaapv cau-zeiv. Mbuo nyei cau-zeiv daaih dongh naaiv, longc nzengc nyungc-nyungc, longc zoux nyungc jaa-sic caux jienv baaux nzung nyei mienh ceng Ziouv. Mbuo mienh nor, mienh heuc mbuo mbaix buoz nor, mbuo haiz maiv lamh longc. Mv baac mbaix buoz, Ziouv funx mbuo longc cau-zeiv, longc mbuo nyei guitar. Mbuo nyei guitar mbu'ziex diuh hlaang mv bei, mbuo nyei biaa diuh hlaang, 10 diuh hlaang, mbaix mbuo nyei guitar, mbuo yaac zuqc ceng Ziouv. Mbuo yaac patv guitar ceng Ziouv. Mbuo a'hneiv haic oc. Ih hnoi gorngv taux se mbuo a'hneiv haic baaux nzung. Baaux nzung naaic mv zeiz mienh, mv zeiz, mv haih kuv nqemh. Baaux nzung nyei jauv naaic oix zuqc baaux, oix zuqc zoux. caux jienv ninh mbuo dorh nzung nyei mienh baaux nzung ceng Ziouv, weic longx haic. Ninh mbuo se longx haic, Ziouv se longx haic. Weic zuqc ninh longx haic, mbuo daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo hiuv duqv Yesu ndongc haaix longx, duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv mbuo, mbuo hiuv mi'aqv. Mbuo daaih naaiv se baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo mv haih maaih haaix nyungc laengz zingh, mv maaih haaix nyungc laengz dor-ziec Tin-Hungh, mv baac mbuo haih patv mbuo nyei daanh baah, nqaapv mbuo caux zeiv bun Tin-Hungh duqv nyei. Mbuo cuotv mbuo sing-qiex, cuotv mbuo qiex. Mienh gorngv mbuo mv benx muangx, yaac binc ninh gorngv. Mv baac mbuo ganh oix ceng Ziouv yiem hnyouv ndoqv cuotv daaih, oix ceng Ziouv. Laengz zingh haic, wuov yie loc laengz zingh ninh mbuo dorh nzung mienh. Ninh mbuo doz deix ziangh hoc, doz hnoi njang, doz hnoi hmuangx, ninh mbuo yaac maaih ziangh hoc daaih hoqc duqv nzung daaih baaux bun mbuo. Mbuo liemh caux zeiv yaac mv oix nqaapv. Yie laengz zingh duqv Ziouv ceix fuqv mbuo dorh nzung mienh, tengx mbuo yaac hnyouv mv namx gorngv maaih deix mienh zuov jienv mbuo, oix mbuo dorh nzung ninh mbuo baaux, lueic haih baaux duqv dongh dangh. O, naaiv longx haic. Ih hnoi mbuo hoqc baaux nzung nyei jauv, dor-ziec Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv, baaux jienv nzung dor-ziec. Nqa'haav da'feix kang se benx nqa'haav laai. Singx Nzung Sou 104:33 wuov ninh gorngv, Yie yietc seix oix baaux nzung ceng Ziouv. Yie yietc seix, mv zeiz dangh baav. Yie yietc seix mienh, yie oix baaux nzung. Janx-Taiv deic-bung wuov, gueic cing nyei youz, gueic seng nyei auv gorngv, Yie yietc seix mienh, yie haiz muangx doz mv gaux, mv oix daic. Yie haiz baaux nzung mv gaux ceng Ziouv, yie mv oix daic. Mbuo se hnangv nor fai? Mbuo hnamv taux mbuo ganh oc. Ih hnoi gengh Ziouv njaaux mbuo baaux nzung ceng Ziouv oix zuqc longc hnyouv. Mv zeiz haiz mv oix baaux, aapv jienv hnangv. Aengx doqc dorng mingh oc. Yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc yie oix baaux nzung bun yie nyei Tin-Hungh. Yie ziangh jienv nyei ziangh hoc daic mingh mv haih baaux. Daic mingh mbuo mv haih baaux nzung. Dongh mbuo ziangh jienv seix zaangc ziangh hoc mbuo baaux nzung. Mbuo yietc zungv yiem naaiv mingh, ih hnoi mbuo hoqc naaiv, gorngv wuov nzutv nor wuov oc. Yie mv jangx mborqv wuov ga'ndiev camx jienv mingh, mv baac bieqc hnyouv. Yie nyei seix zaangc yie oix baaux nzung. Yie nyei seix zeiv yie oix baaux nzung. Yie ziangh jienv ziangh hoc yie oix baaux nzung ceng Ziouv. Hnangv nor mbuo daaih naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux yie oix baaux nzung ceng Ziouv, fu-sux Ziouv. Yie oix daaih, yie loc gorngv oc, mbuox mbuo yietc zungv gorngv mbuo duqv njoux mingh mbuo daaih. Mbuo mv zeiz daaih duqv njoux. Mbuo duqv njoux liuz daaih se daaih ceng Ziouv, daaih fu-sux Ziouv. Longc haaix nyungc? Longc sing-qiex ceng Ziouv. Nzutv nor waac gorngv taux oix baaux diuh nzung se gorngv taux Singx Nzung 96 zaang da'yietv yiemc, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Longc lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Mv gorngv mbuo lungh ndiev maanc mienh, lungh ndiev maanc fingx. Yie loc gorngv mbuo, yie daaih mbuo yietc zungv duqv hoqc jiex. Yie mbuo gengh ndaangc maaih norm norqc nor, dongh wuov ninh ndorqc jaux mbuo buoqc dorn wuov douc, lorngx lungh njang nor ninh guiv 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 guiv, gorngv nyungc mbuo yaac mv hiuv, mv baac sieqv dorn gorngv, gengh maaih congx daaih yie lorz daaih buonv guangc mingh wuotv gorx daic aqv. Yie gorngv naaic ninh ceng Ziouv. Lungh ndorm lungh njang norqc zungv haih ceng Ziouv, daaux nzuonx mbuo mv ceng Tin-Hungh, mv ceng Ziouv, mv dor-ziec Ziouv. Mv douc ndorqc baac jaux buoc nzuonx dorn mv haiz norm norqc. Lungh ndorm zoux ziex gouv qiex nyei norqc kuh muangx gorx baaux nzung ceng Ziouv. Mv baac mbuo baamh mienh zungv mv hiuv duqv naaic norqc zoux haaix nyungc. Norqc baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo haiz norqc heuc ziex gouv qiex gui gui gui, nyipv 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 nor haiz naaic ninh ceng Ziouv. Mbuo hnamv taux ceng Ziouv maanc nyungc maanc horngh maanc fingx oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Wuov, nzutv nor waac se baaux diuh nzung. Mbuo dorh duqv nzung sou fai? Caux jienv yie baaux oc, baaux. Mv dorh nor muangx hnangv. Baaux nzung ceng Ziouv nyei qiex. Yie zoux qiex hnangv. Yie haih baaux nzung nyei leiz mv baac qiex yie mv maaih kuh muangx nyei qiex. Yie baaux bun meih muangx yietc wuov mv bei, i wuov mv bei hnangv. Kang fai i kang nor maah oc. Wuov diuh nzung 136, nzung ndaauv, 136, wuov diuh nzung. Yie oix zunc Ziouv nyei kuv fienx, gorngv taux gu'nguaaic tin-dorngh. Yie gorngv Ziouv Yesu nyei en, dongh hnamv maiv zaih nyei en. Yie gorngv nyei se dongh wuov nyungc, weic zuqc naaiv kuv fienx haic, bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh, gauh camv jiex nyungc-nyungc sic. Zeiz fai? Mbuo oix gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv. Haaix diuh nzung gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo? Mbuo baaux nzung, maaih baaux nzung sou camv gorx oc. Baaux nzung sou maaih camv gorx. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo oix Tin-Hungh maaih camv gorx. Baaux da'nyeic wuov gorngv taux, yie oix gorngv kuv muangx nyei waac, gorngv dongh horpc Ziouv, ceng Ziouv nyei waac, gorngv taux zoih Ziouv jaax njien-youh, naaiv za'gengh mbuo horngh haic. Yie oix gorngv taux zoih lengc jeiv nyei, weic zuqc mienh camv maiv hiuv taux leiz nduqc zuiz nipc nyei leiz, dongh Yesu nyei hatc maaz. Mbuo oix gorngv daaih, mbuo baaux daaih mienh yaac haiz. Mbuo oix baaux mbui, baaux nzung nor baaux mbui yaac duqv nyei. Yie loc ngopv wuov biauv dorh gux, ninh duqv hnyouv nor sou pim fai janx hnyouv message nor ninh doqc duqv mbui daic, yie huotv daic yie. Gorngv meih doqc faix meih ganh doqc, yie meih maaih hnangv maah. Mv baac ninh nor ninh mv duqv doqc mbui nor ninh maiv kangv nyei. Naaiv mbuo ndorm haaix nyungc nuh nor mbuo hnangv nor lorqc, mv baac Tin-Hungh nor, sou nor mbuo doqc baaux mbui nyei, bun mienh haiz gauh yaauc, gauh longx. Da'biaux baaux da'faam kang. Yie oix gorngv zoih peix fuqv nyei leiz, dongh haih jiex, bun haih jiex nyei mienh muangx. Mienh yaac oix muangx camv jienv mingh, hnangv maiv gaengh haih jiex nor. Yie buatc Ziouv nyei njang-laangc wuov zanc, a'hneiv baaux diuh singx-nzung, yaac dongh loz-hnoi nyei leiz, dongh yie zipv duqv daaih lauh. Nzung nzamc, yie gorngv taux zoih ziec nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Oix gorngv taux loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Yesu hnamv mbuo. Naaiv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo zuqc baaux nzung ceng Ziouv. Yie ginv diuh nzung se yie haiz yie a'loqc oix baaux diuh nzung. Meih nzuonx mingh koi daaih maah, meih hoqc baaux maah, yaauc nyei, kuh muangx nyei, yaac baaux liuz kuh yiem nyei. Baaux ceng Ziouv gorngv mbuox mienh. Yie nyei hnyouv haiz oix baaux diuh nzung. Laengz zingh oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv se gorngv taux a'hneiv jienv daaih baaux nzung. Zoux aax haaix nyungc mbuo yaac laengz zingh yaac dor-ziec. Yie loc hnamv gorngv, mbuo loz-hnoi nor, douz ziec mbuo nyei cie, douz ziec mbuo biauv, mbuo haiz maiv dor-ziec, maiv laengz zingh. Ih hnoi nor laengz zingh haic, douz ziec biauv mv baac mv douz mv ziec yie. Zeiz nyei. Loz-hnoi mv maaih gan loh, faanh ziec liuz mbuo mv maaih gan laengz zingh. Ih hnoi mbuo laengz zingh. Hnangv yie loc gorngv, wuov dauh fin-saeng gorngv, yie zoux gorngv jiex nyungc zeiv bun mbuo jangx taux. Wuov dauh fin-saeng caux Janx-Lauv lorqc, i dauh zoux biauv mbaih jienv. Ninh zorqv ding nanv jienv aqv, porqv, porqv mborqv. Fai ninh bungx nqoi buoz nor, ninh oix mborqv muotv i buo lau, i buo zueih hnangv, ninh oix mborqv muotv norm ding. Daaih dangh ninh mborqv seix. Ninh mborqv, borngv nyei mborqv nor, mborqv zuqc ding caux jienv ninh nyei buoz buoz-ndoqv, buoz-ndoqv nquaix nqorqv nzengc liuz, hammer zuqc ninh nyei buoz, cuotv nziaamv siqv nzengc. Ninh nanv jienv, O, laengz zingh Ziouv. Ninh gorngv mv gaengh dorngx ga'hlen dauh gorngv, Meih naaic mv nzang mbuo lorh, mborqv buoz siqv nzengc gorngv laengz zingh meih nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox dauh, Yie laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, yie ziux yie mborqv naaic nor, ndutv mi'aqv nyei aqv. Ziux yie mborqv naaic, yie oix bun ninh bieqc siepv nyei, mborqv siepv nyei. Se gorngv yie hnamv nor, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, ndutv mi'aqv nyei, nyei buoz naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, se kaux bangc buoz-ndoqv nquaix nqorqv hnangv, mborqv cuotv nziaamv hnangv. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nzunc baav Tin-Hungh bun mbuo oix buangh zuqc deix naaic. Nyei hnoi mbuo jiu-baang doic maaih dauh nor, ninh korv lauh haic, mv korv ninh, yie korv ninh. Ninh gorngv ninh guaix haic Tin-Hungh, ninh gorngv ninh guaix deix nor, yie guaix deix Tin-Hungh nor. Yie mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh naaic maaih za'eix nyei. Maaih dauh lov nor mingh zunh doz. Ninh oix faaux jiex norm laangz, mbuo deic-bung naaic se oix faaux jiex norm laangz maaih cie nqa'haav, nqa'haav laai norm cie fai cie haaix dangx nyei. Ih muonz naaiv nqa'haav laai norm cie, ninh zunh liuz doz ninh njiec daaih zuov jienv nqa'haav norm cie jiex naaiv ninh duqv bieqc faaux jiex ninh biauv. Ninh njiec taux naaic nor, norm cie dingh daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Yie mbuo buangv nzengc zueiz ndau nyau ndau mv lamh nyau, ih muonz naaiv meih guangc naaiv, meih zuqc da'nqaang faaux jiex laangz bueix. Ninh hnamv zuqc gengh se haiz ndortv hnyouv gau. M'daaih janx-ziouv fungc mv bun ninh bieqc, mv bun ninh nyau ndau. Liuz diex hnoi maaih waac daaih mbuox ninh gorngv, Norm a'hmuangx meih zoux gorngv mv duqv bieqc norm cie, mbienv wuov haav jauv mi'aqv, daic nzengc mi'aqv, zengc cuotv meih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei aqv. Se gorngv meih mingh nor meih yaac daic nzengc. Yie gorngv diuh gouv bun dauh mbuo nyei jiu-baang mienh lorqc. Gorngv diuh zingh ginx bun ninh muangx. Nzunc baav Tin-Hungh bun meih mv longx naaic ninh, se gorngv meih longx nor meih blatc ceux haic, ndungh ndioux haic, mingh borngz laangz. Kaav bangc mv douc yie mv longx daaih, yie mingh borngz mv duqv laangz. Aengx maaih diuh, maaih i hmuangv nor maaih dauh dorn Janx-Kaeqv lorqc. Ninh nyei dorn geh maaz buoqc, yiem naaic buoqc nauv mbuo bung hnangv, ndaauv deix nyei, yie gorngv nangv oc. Geh maaz ndorqc buoz nauv mingh, beu jienv, corng jienv. Liuz ninh nyei nqaengh doic, ninh dauh dorn zoux nqaengh, ninh nyei nqaengh doic daaih gorngv, Mbuo mingh luv mienh aqv. Ih muonz mouz norm mouz norm dorngx mbuo mingh luv. Meih ndongc haaix zuqc caux jienv yie mbuo mingh. Liuz ninh maa gorngv, Mbuo buatc jienv ninh buoz nauv jienv naaic, hnangv nor haih caux mbuo mingh? Hnangv haaix nor mingh duqv benx? Liuz wuov deix nqaengh za'gengh guangc njiec m'dauh ga'naaiv buoz nauv. Aengx ninh mbuo mingh luv gorx-mbaengh, m'dauh dorn kaux bangc mv mingh. Dongh luv mbaengh wuov deix i biei dauh lov zuqc janx-damluotc buonv daic nzengc mingh, zengc njiec ninh dorn kaux bangc buoz nauv. Mbuo buoz nauv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei, zaux nauv laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei. Se gorngv maaih hnangv nor, yie nor yie mingh ndungh ndioux, yie mingh ceux sic, zuqc mienh buonv daic mi'aqv. Kaux bangc yie buoz nauv daaih. Ninh mbuo heuc gorngv yie mv mingh, nyei maa caux jienv nzaeng njiec daaih, yie mv zuqc buonv daic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic baeqv nyungc, baeqv horngh. Mbuo daaih la'baaix dorngh naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv i nyungc hnangv, maaih gauh camv lorqc. Mv baac bun mbuo jangx taux laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc zungv katv deix ziangh maengc nor, katv deix ndortv mi'aqv, daic mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih. Yie jangx taux se lenc jeiv yie oix gorngv nqa'haav, mbuo nyei maengc hnoi-hnoi naaiv, mbuo mangc mv hiuv. Mbuo mangc mv hiuv duqv njang hnoi sic. Ih hnoi nyanc hnaangx mv hiuv njang hnoi sic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem duqv taux nor daaih, yangh duqv taux nor daaih, mbuo laengz zingh. Mbuo yaac laengz zingh gorngv Ziouv gengh longx haic. Mbuo hnamv mbuo Yesu mienh gorngv, haaix dauh kaux bangc Tin-Hungh tengx jienv yie nyei sienx fim dingc nyei hnangv loz nor daaih taux ih zanc. Naaiv mbuo yaac jangx duqv laengz zingh nyei fai? Maaih mienh wuov sienx ih hnoi daaih dangh sienx longx nyei, nqa'haav za'naaic ndortv mingh, ndorpc mingh, ei mienv mingh, bun mienv, tengx mienv zoux nouh mi'aqv. Kaux bangc Tin-Hungh tengx jienv yie yiem taux ih hnoi nyei sienx fim mv zuqc ndortv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv, gengh longx haic. Laengz zingh oc. Mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo ih hnoi hoqc nyei jauv se yie mbuo daaih fu-sux daaih ceng Ziouv se njang hmien njang mueic. Zungv Ziouv nyei sou gorngv mbuox yie mbuo zungv baaux jienv nzung daaih. Mv zeiz qiex jiez, mv zeiz mienh aapv hoic yie mbuo. Yie mbuo ganh oix daaih zoux, ganh buangv hnyouv buangv eix. Yie mbuo laengz zingh duqv haiz naaiv. Laengz zingh meih njaaux yie mbuo, laengz zingh yie mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sie-saeng. Hnangv dauh dorn nor, kaux bangc ninh buoz nauv mv zuqc janx buonv ninh daic. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih baengh orn, bun yie mbuo duqv haiz meih nyei fienx. Tov bun Ziouv duqv zipv taaih yaac duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh laanh laanh ih hnoi yie mbuo daaih mienh, fai mv daaih muangx haiz ih hnoi nyei mv deix Ging-Sou waac njaaux yie mbuo oc. Laengz zingh yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei singx mbuox. Aamen.